Пӗрлехи суйлав кунӗ иртсе кайрӗ. Пӗтӗмлетӳсем тума вӑхӑт. Суйлав бюллетенӗсене тишкерсе шутласа пӗтернӗ. Кӑтартусем тӑрӑх республика Пуҫлӑхне суйланма тӑратнӑ кандидатсенчен Михаил Игнатьев малта пырать. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Енри суйлава 1201 суйлав комиссийӗ ирттерчӗ. Вӗсенче 9000 яхӑн ҫын ӗҫленӗ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енри суйлавҫӑсен 58 проценчӗ сасӑланӑ. Республика Пуҫлӑхне суйланма тӑратнӑ кандидатсенчен Михаил Игнатьев пуринчен малта пырать. Единая Россия парти кандидачӗшӗн Михаил Игнатьевшӑн 65 тулли те пӗрре вуннӑмӗш процент ҫын сасӑланине палӑртнӑ. Иккӗмӗш вырӑнта «Справедливая Россия» партин кандидачӗ Олег Николаев 15%. Виҫҫӗмӗш КПРФ кандидачӗ Валентин Шурчанов 12 тулли те пӗрре вуннӑмӗш процент. Тӑваттӑмӗш вырӑнта ЛДПР кандидачӗ Константин Субботин 3 тулли те 39%. 317 муниципалитет пӗрлешӗвӗнче республика Пуҫлӑхӗпе пӗрлех депутатсене суйларӗҫ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен 3746 депутатне палӑртрӗҫ. Районсенче вӑл пӗр мандатлӑ округсемпе иртрӗ. Шупашкарта хутӑш йӗркепе. 22 кандидат политика партийӗсен списокӗпе. Тепӗр 21 депутат пӗр мандатлӑ суйлав округӗсенче суйланнӑ. Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсене юлашки хут 2010-мӗш ҫулта суйланӑччӗ. Унтанпа суйлав тытӑмне улшӑнусем кӗртнӗ. Халӗ хутӑш тытӑмпа сасӑлама йышӑннӑ. Ҫавӑнпа Шупашкарта сасӑлакансем алла виҫӗ бюллетень илчӗҫ. Пӗринче республика Пуҫлӑхне суйланма тӑратнӑ кандидатсем, тепӗр иккӗшӗнче хула пухӑвӗн депутачӗсем. Суйлавра «Единая Россия» партишӗн 50%, «Справедливая Россияшӑн 13 тулли те 26 ҫӗрмӗш процент, КПРФшӑн 15 тулли те 58 ҫӗрмӗш процент, ЛДПРшӑн 8 тулли те 27 ҫӗрмӗш процент, Раҫҫей патриочӗсемшӗн тата Яблоко партисемшӗн пӗрре тулли те 7 вуннӑмӗш процент тата Раҫҫей коммунисчӗсем 3 тулли те 86 ҫӗрмӗш процент пухнӑ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, Шупашкарти 21 округра «Единая Россия» парти депутачӗсене суйланӑ. Ҫавӑнпа та малашне хула депутачӗсен пухӑвӗнче 75 процент таран ҫак парти ҫыннисем пулӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта хӑйне евӗрлӗ лару-тӑру пулнине палӑртрӗ республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков. Унта 22 округра «Единая Россия» депутачӗсем ҫӗнтернӗ. Пӗр округра хӑйӗн кандидатурине тӑратнӑ ҫын, тепӗр иккӗшӗнче «Справедливая Россия» парти депутачӗсем. Шӑмӑршӑ, Елчӗк, Тӑвай, Улатӑр районӗсенче пурӑнакансем суйлава чи хастар хутшӑннине палӑртрӗҫ. Республикӑри вӑтам кӑтарту 58%. Ку питех те лайӑх теҫҫӗ экспертсем. Хулара суйлава хутшӑнакансен кӑтартӑвӗ вӑтамран 50 процента ҫитнӗ. Ку та япӑх мар кӑтарту. Питӗ пысӑк ӗҫ пулса иртнӗ пирӗн республикӑра суйлав. Эпир сирӗнпе хамӑрӑн республикӑн ертӳҫине суйларӑмӑр. Ман шутпа, пирӗн чӑваш халӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьева суйласа питӗ тӗрӗс турӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен 5 ҫул хушшинче ӗҫӗсем нумай тунӑ, тата тепӗр 5 ҫул тумалӑх унӑн потенциалӗ питӗ пысӑк. Тепӗр япала унпа пӗрле ун ҫумӗнче тата вӑл ҫак хамӑр республикӑра пулас хӑйӗнпе пӗрле пулас политиксене аталантарма ирӗк пани тата мел туса пани. Маншӑн вӑл питӗ лайӑх япала.